Fuiste tan humilde, hombre, tú te hiciste traicionado y rechazado. Siendo Dios, tomaste mi lugar, cargaste en tus hombros mis heridas y pecados. Fue por mí, te entregaste para darme vida nueva y rescatarme. Al contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no puedo más que adorarte, mi vida entregarte. Al contemplarte en la cruz, al contemplar tanto amor, no puedo más que adorarte, mi vida entregarte, Jesús. En este día donde el cielo nos grita una vez más que nos ama y la cruz se levanta en lo alto para atraernos a todos hacia este amor verdadero, ofrezcamos estos 1000 Jesuses por la paz del mundo, por nuestras familias, por aquellos que tienen su corazón lleno de amargura y de tristeza, para que la esperanza renazca, para que la fortaleza llegue a nuestros corazones. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó de entre los muertos. Subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. En esta primera centena, en este cirio, ponemos a los pies de la cruz de Jesús las familias del mundo entero. Oramos por tu familia, por los tuyos, por los que tanto amas. Los ponemos a los pies del Señor. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesús. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús,
Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, Jesús, confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Hay una mano que conmigo está cuando no tengo fuerzas, y sin pensarlo me ha de levantar cuando llegan las pruebas. Hay una mano que ayudó a Moisés y el mar lo dividió en dos, y es la misma que hoy me acompaña, es la mano de Dios, es la que me sostiene para obrar con poder, es la que a mí me mueve cuando voy a caer, la que me alcanza y nunca falta, me mueve con poder, es la que me sostiene cuando voy a caer, es la que a mí me mueve para obrar con poder, la que me alcanza y nunca falta, me mueve tu mano, Señor. La que me sostiene, tu mano, Señor, tu mano, Señor. A los pies de Jesús, oramos la siguiente centena por la paz del mundo, por Rusia, por Ucrania, por tanta violencia en el mundo, porque necesitamos paz. En este cirio están las intenciones del mundo entero y la necesidad, Jesús, de tu paz. Para esta centena la vamos a rezar con una oración que les quiero enseñar. Los que están conectados con nosotros la verán escrita y pueden rezar con nosotros. Los que están en la capilla se la pueden aprender, y si no, van rezando Jesús como estábamos haciendo hace un momento. La oración es sencilla. Jesús, Jesús,
Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Aún sin ver, sin entender, yo confío en ti. Aún sin ver, sin entender, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Aún sin ver, sin entender, yo confío en ti. Aún sin ver, sin entender,
yo confío en ti. En esta centena, en esta luz, oremos por la iglesia para que continúe con su misión evangelizadora. Oremos en especial por esta iglesia de Manizales, pero también por la iglesia del mundo entero. A los pies de Jesús ponemos al Santo Padre, cabeza y pastor de esta iglesia, que peregrina. A los pies de Jesús está tu barca. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Que tu Santa Cruz sea mi luz, que tu Santa Cruz sea mi guía, es tu Santa Cruz mi estandarte, mi refugio y consuelo en la vida, es tu Santa Cruz, es mi luz, que tu Santa Cruz sea mi guía, es tu Santa Cruz mi estandarte, mi consuelo y confío en la vida, que tu Santa Cruz sea mi luz,
que tu santa cruz sea mi guía. Es tu santa cruz mi estandarte, mi refugio y consuelo en la vida. Que tu santa cruz sea mi luz, que tu santa cruz sea mi guía. Es tu santa cruz mi estandarte, mi consuelo y refugio en la vida. Ofrezcamos esta cuarta centena. En esta luz ponemos a los pies de la cruz de Jesús nuestros hermanos enfermos, aquellos que están en las clínicas o están en sus casas, aquellos que sienten la debilidad de la enfermedad. Jesús, a tus pies, a los pies de tu cruz, ponemos a nuestros hermanos enfermos. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Pues nadie te ama como yo, nadie te ama como yo. Mira la cruz, esa es mi más grande prueba. Nadie te ama como yo, pues nadie te ama como yo, pues nadie te ama como yo. Mira la cruz, fue por ti, fue porque te amo.
te ama como yo. En esta quinta centena, oremos por aquellos que no tienen trabajo, por los desempleados. Hoy es costumbre en las casas que a la Santa Cruz se le entregan nuestras intenciones y nuestras necesidades. Oremos por aquellos que necesitan ganarse el pan de cada día. Oremos por los que están sin trabajo. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, y tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Eres la verdad, sin ti no existe un camino, tú le das sentido a mi destino. No duele esperar, porque solo en ti confío. Haz tu voluntad, amigo mío. Y fue tu voz, tu presencia que cambió mi suerte. Fuiste esa luz que me faltaba.
tanto esperé que llegaste y me hiciste más fuerte. Ya no hay temor si me acompañas. En esta sexta centena, oremos por aquellos que son perseguidos por causa del Evangelio. En muchos lugares del mundo, por defender la verdad, por defender a Jesús y su nombre, hay hermanos nuestros que derraman su sangre. Oramos por los mártires de hoy, por aquellos que en la defensa del cristianismo, de la verdad, son perseguidos e incluso asesinados. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Ven, toma mi mano, llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano, lleva mi alma, que a tu lado quiero estar. Ven, toma mi mano, llévame hasta donde encuentre paz este corazón. Ven, toma mi mano,
quiero estar, oh Señor. En esta séptima centena, oremos por los que pasan hambre, por nuestros pobres, por los más necesitados, para que también en nuestros corazones generosos encuentren respuesta a su necesidad. A los pies de Jesús ponemos a los más necesitados. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir, donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten
mis ganas de vivir. Donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Oremos por nuestros gobernantes. De manera especial oremos por Colombia y por las próximas elecciones. Ponemos a los pies de Jesús los gobernantes del mundo entero, para que puedan regir el destino de los pueblos con sabiduría, con justicia. A tus pies, Jesús, los gobernantes de todas las naciones. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Te necesito, porque mi alma, oh Señor, está sedienta. Y tú eres ese manantial de agua fresca. Y eres Jesús, el pan de vida que me sustenta. Te necesito, Dios, ahora mismo. Te necesito, Dios, ahora mismo. Pues levanto mis manos y doblaré mis rodillas
Yo clamaré hacia el cielo, te necesito, Dios. Te necesito, Dios, te necesito, Dios, ahora mismo. Te necesito, Dios, te necesito, Dios, ahora mismo. Te necesito, Dios. Ofrezcamos esta novena centena por los moribundos, por aquellos que están agonizando, para que encuentren en ese último suspiro la salvación en Jesús, nombre sin igual. Santísima cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Jesús, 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 confío en ti. Gracias, hoy te quiero cantar. Gracias, mi corazón te da, porque has puesto tus ojos en la humildad de tu esclavo, porque te has fijado en mi corazón, porque has puesto tus ojos en la humildad de tu esclavo, porque te has fijado en mi corazón. Gracias, Señor.
Esta última centena la ofrezco por todos los aquí presentes, por todos los que están conectados y se conectarán en este día, rezando esta bella oración del dulce nombre de Jesús, por sus intenciones, por sus necesidades, por sus vidas, por sus familias, por sus anhelos y por sus sueños. Santísima Cruz, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, confío en ti. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, en ti confío. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, en ti confío. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, en ti confío. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. Jesús, en ti confío. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvame. En el silencio te abro mi corazón, Señor, que por tu espíritu te cante una nueva canción. Brote de un alma que en ti espera, que necesita de tu fuerza para dar testimonio vivo de tu amor. ¿De qué me vale, Jesús, ganar el mundo si mi alma se pierde sin ti? Y si no miro tu cruz, pierde sentido mi historia y vana es la gloria. Que no me faltes, Jesús, llena mi vida de luz.
Oh Santa Cruz, madero hermoso, en donde murió mi Señor para darme eterna luz y librarme del contrario. Ante ti me humillo y reverente imploro a mi Señor Jesucristo, que por los padecimientos que sobre ti recibió en su santísima pasión, me conceda los bienes espirituales y corporales que me convengan. Elevada ante el mundo, eres faro luminoso que congrega a tu alrededor a la cristiana grey para entonar cantos de gloria al Cristo Rey, al Dios hombre que siendo dueño de todo lo creado, permitió ser crucificado sobre ti para la redención del género humano. Santa Cruz de mi Jesús, que expiró para darnos luz, yo te doy mi reverencia, oh preciosa y santa cruz. Amén. El Señor esté con ustedes. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre. A continuación, la catequesis del señor arzobispo, y a las 3 de la tarde les invitamos para la coronilla a los pies de Jesús, coronilla de la misericordia. Únanse a nuestra transmisión, canal de YouTube Arquidiócesis de Manizales o Facebook. Que el Señor les conceda un santo día. Contigo todo, sin ti nada, eres mi nueva vida, mi mayor alegría. Contigo todo, sin ti nada, eres mi nueva vida, mi mayor alegría. Contigo todo, sin ti nada, eres mi nueva vida, mi mayor alegría. Contigo todo, sin ti nada, eres mi nueva vida, mi mayor alegría. Y lo único que realmente pido, que jamás me separe de ti. Contigo todo, sin ti nada, eres mi nueva vida, mi mayor alegría.